Ei Bharatborsho wo British rao rule khemo 200 bosor kati toi ei Bharot no Ingres rao rule khe ye tuibi phehmo no yagnaima panda wo hing sei Mahatma Gandhi song, sei nini Netaji Subhas Chandra Bose song, nini gbangma freedom fighter rao jodi andolon khe ya sing khe taklai ni bosi le yo, ei 75tomo Sadhinota Divos hing ye chung taklai ni bosi le yo bar palo mai ya khamo takhu rao. Ei thik abo dei kheno, ei 1984 son no jokhon TUJS rao jodi andolon khe ya sing khe, ei ADC area no tini dei kheno saktor sa, chung pho mai ya khamo takhu rao. Are mo ye tini TUJS rao no, brao gbangma boro boro andolon khemo ni, brao ni sopholota no tini yo chung moito tini nang ou takhu rao. Arphuh wo gbangma rajnoitik bid rao je TUJS ni andolon khe thanng thing yo ba TUJS achari nai phone somoi yo bikrito mostisko rao gbangma ek mai nai communist ni neta rao, chung se TUJS kha ou, chung se ADC tuibi ou, chung se ADC no saingkho ye tuibi nai hing ye, taoh wo opoprochar chalai ye tong takhu rao. Abo ani proman, abo ni kthar boi, abo dei kheno abo boi yo pap tongpai ou, spo spo samung kaham tang, are khe spo spo kaham, samung kaham tang, spo spo samung hamya tang, abo ro proman nung takhu rao. Are khe bai ang sani nai ou, sei Kancho Kopra wo 1967 son wo jara TUJS ni netritto khenai ebong TUJS rao no mthoh khamo sing yo 15 jona khe poila mthoh kha ou, ei 15 jona mthoh kha thanng thing yo. Poila wo chung ro nuh ou, Robindro Debbarma sobhapoti TUJS ni, abo ni sompadok chini Drao Kumar Reang ei taoh wo pho tong kho kthang. Kintu bini bsa wo ebong bini sori wo ochol ong thanng phuh wo, bini bo je brao ni kitritto ba brao ni samung tangmo ni ba panda wo tini yo chung moito nang khe, chung bsungthai rao pho bini kautma abo brao samung tangmo, jati ni dopha ni ba panda samung tangmo tini yo chung ro boi kthar wo chung kari ye nuh ye tong takhu rao. Gbangma taoh ni communist leader rao, communist ni netritto khenai rao chung se ADC tuibi ou, chung se ADC tuibi ou hing ye kau sa ye andolon khe ou hing sa tongnai rao, abo mithabadi takhu rao. Bo boi yo kunu dino semo kroi. Ekmatro 15 jona khe CC kha ou himba Kendro Committee ni Karjokori Committee hing TUJS ni poila kha ou, ei 67 Ingreji wo. Arphuh sma somoi sing Runel Debbarma, communist ni keha netritto mai sing yo aro comrade hing soi tong ou, comrade Ram Mohan Debbarma, Harinath Debbarma, Doctor Rabindra Debbarma, Toroni Mohan Rupini, Chandra Mohan Debbarma, bo 15, eko asto jona no Karjokori Committee, aro tre koyekjon sodosyo khe ye matro 15 jona se TUJS achai ou. Ei TUJS ni andolon maimon panda no tini Sixth Schedule area no tui ye, tini andolon Tipraland hing ye awas tuisanai ni jora kaham chung mai ye tong takhu rao. Ei TUJS rao jodi se andolon khe ya sing khe, tini yo chung bo Tipraland ni awas pho tuisamai ya khamo, himba ei Tripura ni upojati somprodai rao joto suh elaka tongmo no, somosto bo being ni dopha kchu, jati kchu bai khe somosto dokol khe ye, bahcha kau sathai kroi, ebong bahcha ye andolon khe nai ni jora kroi khamo takhu rao. Are bo ye bo, ei Drao Kumar songdei khanai, ei chini kma hinai, ei Harinath Debbarma songdei khanai no chung moito tui takhu rao. Brao bibhinno rajnitik dol pho no tong khna taoh wo, ba ochol obosta pho no tong khna, keu ba thoi thanai pho no tong khna, are pho abo dei khe ma rao no chung moito nang khe, brao no soron khe tetmani jora se tini ni sal. Kautma the the samani bai panda wo, ano jora yaphaima bari khakchangma tong ou. Ije kau saya bese sangai, tini bo chini sitting demonstration ni program no phaimai phainai, tini chini soba ni program sobhapoti, bini onumoti la ye, ebong maising phai chini Kanchanpur IPFT BOD committee ni president, abo ni loge loge maising phai chini secretary, abo ni loge loge tre chini IPFT Central Committee ni AGS, chini tre Central Member himba Central Committee ni member, Youth IPFT ni President Secretary, IWFT ni, tre onchol ni, bangma hapsa bai ni phaimai se phai, chini bai IPFT ni songdam ni takhu rao no, khaphang khakchangmo ma ri phi ou. Boni loge loge yo tini Anando Bazar o pha tongnai bai pai tongnai joto aini mani bukchon phani bukcha takhu mma mpha rao no boyam rao ktor ni khaphang khakchangmo sang khe yaphai ye tini bo CPM demonstration no kha khe tini sanmani bo panda ang chesta khe nai. Takhu rao mkhu rao, tini chini Sixth Schedule maimo ni din himba chung no lai phainai onek bosor ni skang wo ei Tripura rajyo ni 19 dopha jonojati rao ni tongthai cháthai ye central government bai rikhlai yagma ni din no tini chung paltai bukti ni khe ye ei din no smoron khe no tini chung bo din no tui ye no chini ei Sixth Schedule area no tei chung alka rajyo snam la phi si ya no. Je snam ya ni jora wo chung bo din no no ADC maimo din, palamo ni loge loge statehood demand din hing ye palai phanai hing ye keha chung samo ni din se takhu rao. Ar bini chung tre chini boro tang salai tong, ei chini Tripura rajyo ni 19 dopha jonojati rao tini yo khe tongdi tongdi bai 20 dopha kai ye thanng, dopha dopha le bang no tong, are bo Tripura rajyo chini bo panda wo kuno ostitto, bhobishyot wo thik ye thanngmai mani bo panda wo kuno target kroi kha takhu rao. Akhe bo panda no ei chini party party sara Tripura rajyo ni bongthai para rao no sisari mani bo panda wo, ebong khaphang wo thupuri mani bo panda wo, bkha wo chung chung muito tiri mani bo panda wo, ei chini 23 August no khe statehood saimani din are hing ye chung keha smoroniyo divos hing ye tini yo chung palao lai ye tong ou takhu rao. Mama ye chung abo chole ye tongmo ni loge loge no chung sara Tripura rajyo ni 37 ta IPFT division o, division boi, division boi yo chung tini sit-in demonstration khelai ye tong ou. Abo dei no tini yo chung Kanchanpur party IPFT, abo joto brotherhood organization bai khe ye je thummaimo ni jora chung khunglai ye keha chung sit-in demonstration Anando Bazar Town Hall ni buskang wo chung tini yo khelai ye tong ou. Abo kautma saya phari skang wo tini yo khakchangmo skang khe ang yaphai ou, tini bo sit-in demonstration ni soba ni soba bagra totha chini sobapoti chini ayong kla. Abo bini loge wo senior citizen ong ye souhphainai, tongsingphainai joto. Akhe party IPFT Kanchanpur Division ni President, Secretary, Working President, Vice President, akhe joto brotherhood organization ni phai ye naising phainai Tripura, Tipraland ni singrao rao no skang pher wo aini khaphang khakchangma yaphai ye brao no choban chubai yaphai jao. Akhe tini yo ang